Saluton Victor. Hodiaŭ mi instruos al vi kiel konti de 1 al 10 en Esperanto. Do ni komenciĝu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 denove 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Do nun vi konas kiel konti de 1 al 10 en Esperanto. Simpla, ĉu ne? Se vi ŝatus lerni iun ajn alian, simple demandu kaj mi volonte helpos vin. Ĝis!